Nii harjutades õpid vahepeal hingamata sukelduma, hõljuma, libisema ja jalgade tööabil edasi liikuma. Seisa basseini äärel, varbad üle serva, et jalad tõukele libiseks. Hüppa vette ja vaju põhja. Kägarda end palliks ja tõuse pinnale. Kui tunned, et hõljud, hoia nägu vees ja siruta end nooleasendisse. Pane jalad tööle ja hoia keha sirutatud nooleasendis veepinna lähedal.